Nvmlat taq Gvray ang Jejú svng gvzà oqà wvnge. Mòngkà tálv́m dègǿshìnøng we vnvm vchvng rvcv́ng cèrì shvngbe svng gø gvzà oqà wvnge. Rvtø̀ yalvng taq nøngmaq tiqdø dvshvtshì nø nònggùn lushìlv́m mòngkà nø Hebru kàru 11 tut 29 ciq kèní 31 ciq vdòng taq vl we mòngkà íe. Shànshér kàru rølv́m íe. Kv́mnøt taqkèní bashà rì angmaq nø vbā tø̀m taq di padø tìnúng mvshé wàng pvt vlé dí lún yà ngà. Ejip rì mv̀ng nø welòng døni dí vløtshì nìnø vrá shvngbe shong løp límké yà ngà. Kv́mnøt rvtnø ni Yeriko wamà bagv̀m wángrì nø shvngøt ni tiq bǿà kvt shvngbe hó vrvl yà ngì. Kv́mnøt taqkèní góngnv̄m mè Rahap gø dvjv̀m maqnà rì svng wáshì nø vto yà ngà. Yv́ng kèní dvrá mvshv̀nrì nvng tiqdø màmvng yv̀ng. Rvtø̀ yalvng nøngmaq tiqdø dvshvtshìlv́m mòngkà nø kv́mnøt ní dí rà we pvlàcè tvrà wa we mòngkà shø̀nlv́m íe. Dèní tvrà die wa lòng nøngmaq shvngbe shaì lòng íe. Tvrà nø dèní shagóng taq dì we tvrà nø hí dí ràe. Motorcycle dúngbíng angpv̀n, nòngbøngli angpv̀n, mítá angpv̀n ní dì nø nøngmaq dí mvyǿì yv́ng, tuq mvyǿì yv́ngø dí lú nì tuq lú nì lòng íe. Vrá welòng dø tiqdvchá pvlàcè tvrà nø hí dìlv́m pv̀n, jvk dvrèí vlang nø dìlv́m pv̀n tvrà nø mø̀í. Kv́mnøt ní dí rà we tvrà íe. Kv́mnøt ní èdi kvt wa tuq rà yv́ng tuq lúnshì we pvlàcè tvrà íe wa lòng Gvray svng mòngkàí shvngøt lòng íe. Wenø kv́mnøt ní tvrà dì yà ngì we shø̀m mvdò yaciq la taq shø̀ nò lòng íe. Nv̀mlat tiqkà nø Israel dvcì cèrì nø tìnúng mvshé taq kv́mnøt ní dí lún yà ngà tvrà íe. Búngøm kàru 14 tut vdòng taq Israel dvcì cèrì Ejip móng Farao í vshuq wàá mò yv́ng kèní Gvrayí chá ngò Gvrayí shvluq nò we tvrà taqø tìnúng mvshé yv́ngø tuq ráì nø tìnúng mvshé welòng kaq svng Moshi ang dvrà ngí vdip bǿà kvt tìnúng mvshé welòng tá kaq rvwiq ná mì nø vbā tø̀m taq bv̀ng bv̀ngshú Israel dvcì cèrì nø kupa svng tuq yà ngì léshì lún yà ngà lòng íe. Welòng dø tiqdvchá Ejip móng Farao cìlcèrì gø tìnúng mvshé taq dí vløtshì nìnø angmaq shvngbe nø vbā tø̀m svng song vløp nø tìnúng mvshé welòng taq mv́ng yà ngì wae. Wervtnø nv̀mchv̀ngré tìnúng mvshé yalòng taq di yà ngì we ní mvdò yv́ngshìe. Nv̀mlat mvdò nø Israel cèrì íe. Ní mvdò wa mvdò nø Ejip Farao cìlcèrì íe. Israel dvcì cèrì nø kv́mnøt ní di rvtnø tìnúng mvshé taq leshì lún yà ngà. Ejip Farao cìlcèrì nø kv́mnøt màdá di rvtnø tìnúng mvshé yalòng taq vmvng yà ngì, vløp yà ngì. Nv̀mchv̀ngré dèni nøngmaq di we pvlàcè tvrà taq gø kv́mnøt màdá di kvt nø vmv́nglv́m yv́ng svng tuqe. Kv́mnøt ní dí rà we pvlàcè tvrà íe wa dang cv̀nshìlv́m shvngøt we íe. Vrá tǿn tiqkà nø Kanan móng tuq ráì kvt Yeriko wamà caq nò we taq kv́mnøt ní angmaq dodí møq nò nø dodí shvngøt ní døp møt bǿà yv́ng kèní kàgvp shøpdik rì vzv̀ngzv̀ng bashà rì nø dodí shaq tá bǿò chàng vkiq nø Yeriko wamà yalòng kaq svng tøl lún yà ngà we kv́mnøt rvtnø Yeriko wamà cat lún yà ngà we nø Yoshuya 6 tut taq shø̀ nò lòng íe. Wenø Yeriko wamà yalòng tøl lú nò cat lú nò we nø kv́mnøt rvtnø íe wa dang nònggùn zí dvshat mvyǿ lòng íe. Vrá nø tǿn tiqkà nø góngnv̄m mè Rahap gø kv́mnøt rvtnø lutshì yà ngì we gønshaq màmvng yv̀ng we tvrà shø̀ nò lòng íe. Wenø Yeriko svng wamà kaq svng dvjv̀m maq nà we dvjv́mshú pèní lap svng góngnv̄m mè Rahab nø wáshì rvtnø mvrà vl svngrì nvng tiqdø màmvng yv̀ng wae. Yeriko wamà taq vl we svngrì kèní lutshì yà ngì lòng íe. Wenø nv̀mchv̀ng rìé, dèni nøngmaq gø mvshǿl yarì kèní gvzà vshat rà lòng íe. Nøngmaq dì we tvrà nø pvlàcè tvrà íe. Muqlàng móngdàn svng dì we tvrà íe. Muqlàng móngdàn svng tuq we tvrà pvlàcè tvrà kv́mnøt tvrà taq dì lòng íe. Wenø nøngmaq gǿ rv̀m gø kv́mnøt ní dì kvt wa muqlàng móngdàn yv́ng tuq lúnshìe. Nøngmaq dì we tvrà pvlàcè tvrà taqø kv́mnøt ní dí ràe. Yesu svng vdaq dv̀ngwa dvjaq nø Yesu chíng kèní dí rà lòng íe. Yohan 14 tut 6 ciq taq gø ngà nø tvrà ǿngàe wae. Dìng lòng gø gø̀nshaq gø ǿngàe. Ngà taq kèní mø̀í nìnø pè yv́ng kagǿ gø tuq mvlúnshì wa nø kàngpè Yesu chaqdvp shø̀n yà ngà. Wervtnø nøngmaq dì we kv́mnøt pvlàcè tvrà taq døngdøng wa kv́mnøt ní dì nø gvray dvgø̀ we muqlàng móngdàn tuq lún høq kv́mnøt tvrà taqø tétǿng nø dí dvzaqshàìe. Wvng nø dvshatshàì we mòngkà yayv́ng nà ròe. Shvngbe svng pà mvrà.